et me perekond , kogu perekond ja mina nende nimel , me oleme väga tänulikud selle eest , et te olete kõik saanud siia tulla . Ja nii sõbralikult meile vastanud ja need kutsed vastu võtnud . Suur tänu teile kõigile . Ja nüüd natukene selle ürituse saamisloost . Et siin on , selle ürituse on sõbrad üles võtnud , et meie perekond ilmselt , kes me ka tänaseks oleme lapsed selles eas , et me juba on huvi ja suudame leida ka aega sellise ajalooga seotud ürituse tegemiseks . Et tegelikult minul võttis nööbist kinni ja kus kõrgematel riigikaitsekursustel Tiiu Aro ja ütles , et kuule , peaks tegema , Lauri juubel tuleb , juubeliaasta , peaks tegema . ja see oli , kui ma ei eksi , siis juuni alguses . ei , novembris kursustel , nii . ja siis õnnestus juunis kirjutada veel artikkel Eesti Arsti Tiiu Aro ja Agu Tammega , nii et on , see on ka kõigile kättesaadav . Ja nii et , aga et Tiiu võttis minul nööbist kinni ja on teada siis veel , et Tiiul võttis nööbist kinni Valev Plato , kes on ka täna siin meie juures , nii et selle ürituse taganttõukajad on sellised . nii , ja siis alustame me siis sellega , et toome teile ette korraks selle mehe , Laur Karu lühikese ja intensiivse elukäigu . Ja siis edasi Agu Tamm räägib natukene kõigi nende eluetappide seosest ja tänase päeva struktuurist siia juurde . nii et pereliikmete pildi juurde me tuleme , pildi juurde Laurist me tuleme tagasi veel tänase päeva lõpus . aga et siin siis teile mõned daatumid uuesti , et see perekond , kuhu Laur sündis ja keda te enamus teist teab väga hästi , Leida ja Elmar Karu pere , neljalapseline , kellest siis kolm on olnud arstid . Esimene keskkool , praegune Treffner ja juba nad kõik suusatavad . Laur ratsutab . ja arstiteaduskond kiitusega lõpetatud siis 1966 ja edasi ja siin on juba , saavad nad kokku ülikooli ajal meie , minu ja Elina ema Helen Soovikuga tollal siis ja abiellusid 1964 ja mina sündisin 65 , nii et sellel ajal , kui Laur on veel ülikoolis ja Elina siis mõned aastad hiljem 68 . ja nüüd siit ülikooli lõpust edasi Laur läheb teadust tegema , on ta siis nooremteadur . Nii et Lembit Allikmets teab seda aega hästi ja siin on ka see aeg , kus Laur kutsutakse , sellest loost me võib-olla ka täna kuuleme , Laur kutsutakse siis ülikooli komsomoli komiteesse . nii et siit tuleb see kuldsete 60-ndate teema sisse ja Laur on siis aspirant farmakoloogia ajal . Ja siin ka doktor Sinisalu puudutab seda teemat , et närvikliiniku kelder ja küülikud ja perekonna jaoks see tähendas küülikupraadi , et nad töötasid nagu hullud ja aga kitsas oli neil ja nii , et küülikupraad oli üks selline asi , mida Helen on meenutanud , et käis , et see oli pere poolt vaates , oli siis Lauri teaduse tegemine  ja kaitses ta siis kandidaaditööd 72 ja siin on ta , me teame , et ta töötas traumapunktis ja õppis praktilisi oskusi , aga ta nagu arstitööle ta ei lähegi , ta läheb edasi . vaatame siit , et ta läheb edasi
kohe, kui ta kaitseb ära, siis ta kutsutakse täitevkomiteesse tööle. Nii et ta on tollase linnavalitsuse, siis rahvasaadikute nõukogu täitevkomitee esimehe asetäitja 72-75. Ja tervishoiu ja sotsiaalkomisjonis ma saan aru, et ta on siis aastaid veel peale seda perioodi. Ja 75. 81. aastani oli Laur siis kliinilise haigla peaarst ja tollesse aega jääb Maarjamõisa ja Toome kliinikute ühendamine. Sellest on ime ilusa ettekande teinud Jaan Lepp. See on teile tegelikult kõigile kättesaadav. See on Eesti Rahvus Ringhäälingu arhiivis, ERR arhiivis on 97. aasta mälestuspäeva peale seda, kui Laur oli 96 lahkunud meie hulgast, siis sellel ajal, kui Tiiu Aro oli sotsiaalminister ja Jaak Uibu korraldamisel oli see mälestuspäev. Nii et seal Jaan Lepp peab imeilusa ettekande, kus ta räägib, kuidas Maarjamõisa ja Toome erinevate meditsiinivaldkondade ühendamisel oli siis Laur oli see mees, kes selle suutis ära teha ja mitmed osakonnad, mille tänane nägu sai tollel ajal alguse ja seal hulgas siis ka reanimobiili teenistus ja anestesioloogia intensiivravi osakond said oma praeguse näo. Ja siis edasi oli ta ümpi, üld- ja molekulaarpatoloogia instituudi direktor ja uuesti siis kliinilise haigla peaarst 86-88 ja siis kutsuti ta siis ministriks Tallinnasse. Ja nüüd ma juhin tähelepanu, see on nüüd see arstide liidu taasiseseisvumise ajal. Doktor Sinisalu räägib sellest lähemalt, aga et ta on siis ise peaarst ja sellel ajal on ta siis ametiühingu liikumise taasasutamise järgne esimene president. Et noh, et nagu tänasel päeval kujutada ette, et haigla juht on ametiühingu liider, on võimatu, eks ole. Ja tollel ajal kõik nad seisavad siis selle Eesti meditsiini eest, et nagu Nõukogude liidu, ütleme Moskva eest, seisavad kõik siis selle Eesti meditsiini eest ja selle raames on siis ka see arstide liidu taasasutamine meedikute huvide eest võitlemine, nii et see on nagu kõik üks asi tollel ajal. Nii et selline arstide liidu struktuuri välja kujunemine nendel esimestel aastatel. Et sellest on juttu ka Eesti arsti artiklis. Ja Laur oli siis ENSV tervishoiuminister 88-91, see on siis nagu viimane ENSV-aegne valitsus. Ja on ta siis ravikindlustuse seaduse väljatöötamise töögrupi juht, nii et nendel ülemineku aegadel üks nendest siis, kes seavad rööpaid selle tänase Eesti meditsiini rongi jaoks. Ta organiseerib Eesti tervishoiu arendamise instituudi. Ta on veendumusel sellel ajal, et välismaal mitmetel riikidel on sellised arenduskeskused ministeriumi juures, et seda oleks mõistlik teha. Ta on üks neid, kes organiseerib selle tervishoiu arendamise instituudi ja on siis, ta on siis 91-92 on ta tervishoiu arenduskeskuse direktor ja on ta ka seisa pea selle eest, et ühendada või ta oli seda meelt, et nüüd meditsiin ja sotsiaalhooldus ja puuetega inimeste abistamine võiksid olla nagu ühe mütsi all ja oli ta siis 92 uuesti siis sotsiaalhoolduse minister. Ja peale seda 92-94 merelaevanduse nõunik ja siis veel Tallinna meditsiini juhtimas 94-95. Ja ma tahtsin eraldi välja tuua, et kuna ma olen ise suur tervishoiu juhtimise fänn ja noh ka eks ole aastaid meditsiinis ja ka arstide liidus ja näinud juhi ja töötaja poolt
kogu seda meditsiini. Et ja siin Astrid Saava võib-olla peatub sellel lähemal, aga need teemad, mis ta toob siis õppetöösse, kus ta tervishoiuinstituudis praeguse nimega tervishoiuinstituudis on ta siis ju juba praktiliselt oma ülikooli õppeaastatest peale töötanud ja lugenud loenguid, nii et siin kõik need sotsiaalhoolduse ja tervishoiu ja integreeritud süsteemi tervishoiuökonoomika ja tervishoiu planeerimise ja finanseerimise alustes ja rehabilitatsiooni alused, need teemad ta toob siis ka õppetöösse. Nii et selline tervishoiu juhtimise selline ikkagi abits seal. Ja siin on, täna on Tõnu Karu siin, kes räägib ka rehabilitatsiooni organisatsiooni algusaegadest ja tööst. Nii et see oli üks töölõik ja kuna ta oli ratsutaja siis lapsest peale ja ta oli ratsasporti klubi ja organisatsiooniga seotud aastaid, nii et siis ta oli ka teatud perioodil ratsasporti klubi juhatuse esimees ja ka tervisespordi ühenduse president. Nii sellised väiksed jooned paika siis enne kui me läheme siis selle üritusega edasi ja nüüd ma annan sõna edasi Jagu Tammele, kes tulebki räägib natukene meie tänase päeva struktuurist.